KSA chingrum nangji, lapen KSA isi do nangji pu abangke akaprek kaprek arleng kethek kere atum ba kaprek kaprek asongja apo atum ta ba organization atum ta pulo. Halaso kipu abangke aningkan dopiklo. Lasi non apor an abangke neli as KSA president ahin pen kipu angtung abangke lahelo. Kachichiningri apor anta lithu, kilithu anlo. Lapen akaprek kaprek atum ta kethek kere atum ta isi aning kasiksak, aning kejangje ta dolo. Lasi kopine akesung keboi lo tangte KSA isi dothekthe apotlo pusi paledam rok titi hala helo. Tamane KSA isi kedo thekthe ajoine abangke KSA aphan Karbi akhei atum isi katherak nang, katherak rap nang, lapen aning kasiksak halaso abangke dolo. Lasi neli pen kipu angtung abangke lapu helo. Alanglitum sitame kethom a-KSA pusitame first abangke neli pu abangke monit atum emethang kechokche ta chechini nangji. Lapen halaso kechokche pen kachetherak abangke kenangsot. Lasi neli kipu abangke jongsi chetherak theklo pulo tangte KSA abangke automatically isi dothekpo, amethang amethang a-sacrifice abang chepaklang thek nangji, lapen chepaklang nangpo. Hala abang lo kethenei abangke amethang sacrifice abang solajong aphan chepathedamde pen. Athema laso abang anuttin ta na chematha non nangchipu mate je nangji apor lo kipu nangji an pulap lo monit atum. Lasi ane sacrifice alanglitum chepaklang nangpo. Amethang chipuji theklo pulote la amethang si chipuji mane ketoi bor-i le, kechok ya akam ta kali la. Amethang laso gyan do nangji, laso knowledge do nangji amethang. Amethang chimunthi thek nangji. Neli pudamji abang lalo, khei sungpiklo lasi KSA abangke isi do nangpo, aro nanglitum neli pu abangke lalo, khei aphan jongsi respect thekthe pulote monit akai ke meme. Neli pu abangke monit akai meme. Nanglitum ko-an la kemang dam la-an neli dam thekthe daji. Nanglitum la hoitu kopine mo power vanglote pine longdunji mane pu aphan anchotpo. Khei ale abangke avelo. Kethom a-KSA aphan ta, anuttin a-KSA atum ba kethek kere atum, ha political party atum, komane Congress, komane a-BJP ba komane a-CPIML, komane a-SDC atum amuka KSA mesen, amuka KSA mesen pu abangke belek lo. Ta as intellectual kethek kere atum abangke badu aphan ta ro damde homan homi lo. Te neli tame as non political, as Congress alongsi neli non West Karbi Anglong alongsi president dobom, neli ahin abangke, neli kipu abangke lahelo. Jok a-KSA aphan ta ro dam athai ave, ako neli ke monongphit ta neli KSA Karbi Student Association atum aphan neli use. Amethang solajong ajakong ateng pen pacheklem nang, use no, khei aphan paklem nang. Athema political abangke lalo, non nelitum Karbi Anglong la thekdam longlo. Hala aphrang aphrang a-political keklem atum ke preklo. Non jitu a-political a-leader atum ketheklong abang lalo. Amethang solajong aphan, amethang ale aphan, amethang adon arap chepaplangji aphansi anuttin ta political keklem, khei reng nangji, longri reng nangji pu abang ke paphit dam un-an lo. Lasi halaso abang ke keklem ke KSA atum anchot lo, non ke ajakong. Ta laso ajakong abang ta, laso amoi arbung abang ta non ke arep tak abang chekak laplo. Lahelo lasi KSA abang isi do nangji. Athema alanglitum abang lahelo chetherak thek nangji pu abang lahelo. Je neli kipu abang ke, je nanglitum aphan KSA president lo pulote, anuttin ta nanglitum officer do nang athema nanglitum KSA atum keranji aphan ke tangka poisa ke nangkok. Officer along le dam pusi nanglitum aphan amuka KSA, amuka KSA pu porichoi chipidam nang loge loge ke alanglitum, nanglitum aphan, alanglitum aphan kopulo kelang rop ason ta dolo. Amat kaphere athai ta avelo. Aru nanglitum pine le chupu ta pu-an KSA ke-ong ke komat aphansi nangkelangpo pu halason kelang rop ason abang dolo. Jongsi ilitum lahelo je isi dolo pulote, lasi neli kipu abang ke lasi neli 2009 aningkan sitame neli S Sarthe Kramsa hisap ta neli KSA unification isi kedo aphan arjaplo pen dolo. Halaso neli katherak ajoine athema ilitum a-Karbi akhei along KSA pulote pherere det nangji, thek nangji, aron chini nangji. Aron chinilo, aron chini longte nangli phererelo. Ingthin thelo, ingthin thepo. Lahelo. Neli hala, lahelo neli kachini dam. Monit atum chinilo aron, arai jongsi chinilo pulote monit atum ke kithi ta phererelo. Neli ta halaso ta so pole piane. Kithi ta pherere. Amat bang nangphere thurong neliphan. Kadokave anta. Laso neli klemlo pen. Penang chedamdunlo neli. Halaso keklem, KSA keklem sitame. Lasi ansose ajakong pathelangpo ajoine si neli aro la unification along tame neli kaiketa kedo aphan lapen dodunlo. Lasi lahelo KSA abang isi do nangji. Lapen ta neli chini dam je Karbi akhei atum, itum jitu non KSA atum sacrifice abang lason a-leader do ma ave ma. Lasi nelitum KSA unification kedo sitame neli isi alam ningje laso kethom a-KSA aphanta neli karju ma, non laso nanglitum amethang ego chetoreppo. Nanglitum KSA jutkok te kopisi keklempo? Pisi keklempo nanglitum? Charjap un-e ma nanglitum? Halaso alam abang mo nanglitum nangchethan un-e ma lata inut aphrang KSA along kam keklem abang non pu ta ingtang kringlang pu. Halaso abang nanglitum sungkrung, halaso a-stand kedo abang ke. Lasi neli pu abang ke lason a-divided abang do nangnelo. KSA abang isi do nangpo, khei sungpiklo, lapen akaprek kaprek asong ta do non. Anta ilitum chinilo, tangka poisa aphi si dunlo. Nelitum KSA halaso neli a-president ahut KSA isi dolo, Stalin atum pen, ASDC a-KSA pen dolo, aphi abang political party atum nartap dun phru phru. Akaprek kaprek heli ke-ot asong atum ta duklip. Duklip alam nang lalo. Alanglitum along power do, poisa do, che-fight dun nai he. Lasi ilitum Karbi atum ke poisa aphi si lok si dun, khei aphi le dun. Lasi lahei pen neli opposite si neli keklem pon-i pu pensi neli tame matha. Pen nanglitum KSA atum laso opposite nai. Arleng atum poisa aphi padun nang. At least ilitum KSA ke khei aphi, longri aphi si dun nai. Halaso principle, halaso ideology pensi neli sitame kam keklem. Lalo pulote automatically alam ave. Lasi nangli lason bang non ASU atum tame ajat a-party do, ajat a-party along ta do, akaprek kaprek asong do ta ASU, ASU dover. Non ba Boro atum tame ABSU tame dover. Lason KSA amen pen thak mate te. Lasi lahelo je amethang neli kipuche-e abang lahelo. Therak thek nangji. Lapen nanglitum ladak mo ke KSA leader pu pen nane bang aphi mane political aphi along mane lason aphi Ingdun palai pali dam palai chelongledetji. Neli dam pata nasi neli pu abang lalo. KSA president mane pulote mo ta laso stand abang chingki nangji. Ene lapu mane nang hodai lok lok le mentally mature, mentally preparation masi president secretary ta man nangji. Mo aphi koirok thakthak atum pulote Karbi akhei aphan anong pajuno, pajuno chok. Man nangne. Jongsi ilitum lason divided chethak jam le dolo pulote ilitum akhei kesung do. Lapen political ilitum along Karbi Anglong a political nangkachari atum abang, amo kevangve angse, kethekthe atum angse, amethang ale aphan saide halaso abang neli chinidamsi KSA abang isi do nanglang. Neli kamatha dam. Athema neli ta neli methang jongjong aphan mathadam pulote neli halaso powerful lo. 2009 aningkan ke Karbi Anglong ke, gute Karbi Anglong masi law and order ahin puno, ma administration ahin puno, council a CEM, EM officer aphan neli men pulote nangphere duklo. Komane aphan asakuri kipi ta thanpet pu neli pulo pulote. Ta neli la-an ta sose nanglang. Ajakong abang. Neli mathathulo lasi, non neli inutvet ningke pu-an ajakong kethe. Neli laso a KSA along, aro non hini a KSA pen chingrumpetlo tangte, an sose ajakong thepo pu neli mathadamlo. Halaso ahut neli Nagaland along ta chinidunbom, arjudunbom, theklongbomlo. Hala dak Nagaland along kasolai ke Nagaland Council along ke 50% ke bang NSCN-IM atumsi solaidun. Lasi neli halaso abang ta council along ta isi a drawback abang theklonglo. A weak point abang. Ilitum KSA ta isi do pulote ilitum kisuman ajakong abang ilitum thidun un. Alanglitum thekthe atumsi kachari pen ahada. Aron chinine atum angse. Anke ilitum KSA atum ke thek atum angse. Anuttin ta. Lapen komane ke thekthe ta inut banghini si thek, kethek atumsi ke-ong. Ilitum student pulote student organization, student along pulote university mane komane research student atum ta do. Anke non ilitum non keklem along ke BA, MA ke pass atum angse lo, KSA along ke. Council along kangni atum ke thek angse. Lasi halaso advantage abang ilitum KSA atumsi longji. Halaso matha pen pulote ilitum kadokave jakong horang ta ilitum KSA atum longdunji. Lapen KSA power jongsi dolo pulote tangka poisa nangli matha nangne. Automatically poisa, tangka poisa abang aphisi nangdunji. KSA keklem pen matha nangne. Lasi non ason an KSA pu abang nanglang plot jok plotji. Lasi lahelo neli kipu ingtung abang ke isi do nangji. Lapen ako non kethom a KSA aphanta neli karju ingtung ma, non ason nanglitum kopine mo power vanglote pine longdunji mane pu aphan anchot ko. Khei ale abang ke avelo. Te kene TP Hanse Arleng Daily editor do, lapen non Soising Rongpi aphrang KCS a General Secretary. Alam teman puda pu je nangtum nangrapdun nangne KSA unification kedolo pulote ne nung aro aphi neke, ne keklem kevang KSA along narjap unthui. Anta chichini neli. Ta neli chini lor pen si neli halaso kengkam kachijor ta mane pilo ma, khei atum hangjolo. Isi do nangji pu. Halaso abang neli therak do. Lasi monit atum khei along sacrifice chepaklang nangji. Pete neli ahok alam chethan na. Neli KSA kedo lasi inglong throk KSA lason a power tangka poisa matha joklo iphi nangdun. Tangka poisa matha nangne. Neli phi chinangdun. Neli pudok lo ante. Alak alak tangka. Ano ini kipudok si nanglo, neli phun isi kedam si nanglo. Ta neli sacrifice chepaklang ajoine, neli lahin ta panung kangti. Athema khei aphan sacrifice chepaklang nangji. Ta neliphan monit atum anuttin ta nang-approve do. Athema neli la khei aphan jor ingtungte. Athema neli pilo ma army ma police atum pulo addressing thanglo pulote alanglitum ta methang law abang methang chiplu nangkok. Thik neli same KSA. Neliphan apar ta khei aphan apar chedan ne pon neli chedan pamedi. Pen khei aphan neli chubai ingtungte halaso ajoine pen. Neli tangka poisa kadokave panung phak pen. Athema halaso available neli kipulo ta sakuri pakuri ta nanglongdun atum dolo. Karbi atum neli kipu ajoine. Ha DC office along tame, halaso interview dolo. Hala neli loge loge bon unche. Halaso ajoine Karbi atum aphi kene sakuri longlo. DC office along tame. Along along neli lason kachedandun dopiklo. Lapen halaso abangke neli power SP, DC atum anta neli mane phan nep tek ta neli phone isi isi kedam nanglo la-an. Laso exercise thek nangji. Lapen lahelo, ingthin abang the nangji, lapen kithi phere nangji neli kachini ateng lote, KSA leader la-an lo tangte. Ante laso amonit abang avidoti son a-blood abang, laso pressure abang do nangji. Lasi pressure do chot atum si kam klem un-e ma. Avi kangsam atum kam klem un-e. Aro na, nangli monit atum, ajahak atum pupu akangsam pen. Ilitum Karbi akhei atum kangsam pen ko-an amonit atum keklem kethek kere kangsam pen ko-ansi khei pini keklar. Khei kejoklo. Lasi, halaso abang kaita di, kaphang-ok avi ta, mane gorom avi ta do nangji, laso blood do nangji. Lalo alam abang lasi, neli pu abangke KSA, isi